الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб тема ккола жакъа бусурбабазе бищун къварагӀаралдасан жиб кколеб берцинал ахлакъал кин чияс тӀалаб гьарилел абун. Берцинал ахлакъал чиясулъ тӀабигӀатал бицун лъугьулел жал гуро вугеб. Бицун лъугьулеб букӀараб анани, гьелдаса бигьаяб жоги букӀинароан, анбиял-русулал Аллагьас ракьалде ритӀизеги ккелароан бицун тӀубалеб жо халкъалда гьоркьоб жодоца абизе. Нилъеда лъазе ккола берцинал тӀабигӀатал хӀасуллъиялъе нухал рукӀи. ТӀуцебесеб гьеб щибин абунани, гьеб ккола нилъеца инсан гьаб рукъуве, дуниялалъул рукъуве вачӀараб къуялдаса нахъе лъимер, гьелъие гӀамалалъул рахъалъ тарбия кье. Мисалалъе босани, тарбия кьурабги кьечӀебги лъимер кӀиябго батӀа бахъизе лъала. Цебе умумузул заманаялъ гӀелму букӀа, букьараб цогидаб букӀа, гьитӀинаб къуялдаса нахъе малъизеги малъулаан. ГӀелму босанани, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс какалалъул бакӀ малъулароанин, бицана нижее дарс кьулев вукӀарав, Хъвартихьунив вукӀарав цӀаларав чи АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун жиндир мунагьал чураяв гьес, риидала гурунани, мутагӀилзабазе гьес гьеб цӀалулароанила, гьеб мехалъги гӀурул рагӀалдеги рачун, кинабго бихьизеги абун, кин каки чурилеб, кин масхӀу гьабилеб, щайин абунани, гъодинан малъун-малъун, цинги гӀезавурав тӀалиб, гӀелму тӀалаб гьабулев, гьевги батӀа вахъизе лъала гъодин малъичӀесда данде ккедал. Гьединанго лъимер бугунани, лъимадеги тарбия кьезе ккола. Иорданиялда нилъер хӀажизабазул авария ккедал 90-х годах санабаз, нижехъа чияс бицараб ккола нижее жал унтаразухъе раккизе индал, Иорданиялъул цо имамас тӀаде русун ругоанила нилъер унтаразул цо къадар жинца гьезие хъулухъ гьабизе. Дов имамасул гьитӀинаб лъимер бугоанила гьанжего-гьанже гьабураб. Доб лъимаде дас квен кьулеб гьечӀоанила, бисмиллагьи, Аллагьу акбар абун гурого. Гьадаб бисмиллагьи, Аллагьу акбар абидал, лъимадул кӀал лъугьулаанила дубе-гьанибе буссизе, доб цинги хӀинчӀ бачӀидал, дол хӀанчӀазул тӀанчӀи лъугьулеб киниги эбелалъул кӀал балайзе. Балай, гъодинан гӀезабураб лъимер кӀудеб гӀараб махалъги батӀаяб букӀинарищ? Къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифица жиндир лъималазе гьабулаанила гурде, кванараб гурдел къвал къукъаб, квегӀаб гурдел къвал халатаб гьабулаанила, ще, кванде бегьулаго доб халатаб къвалги кинха дос квен бусилеб, кванде квегӀаб квер бегьичӀого букӀине. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола, хӀайваназе тарбия кьеялдасаги инсанасе тарбия кье бигьаяб бугин абун. Гьелъ нилъеда бихьула, цинги хвабазе кин тарбия кьулеб, букьухъе нилъее букьухъе гьол хьвадизарун. Гьединанго нилъеда бихьула хъарчигъабазе кин тарбия кьулеб, доб хъарчигъаялъ нилъее чан бачӀизе. Гьединго нилъеда бихьула чуял кин кьурдизарулел, ругьун гьарун, цирказда хасго цӀиркъал, гъалбацӀал, хӀайванал гъодин ругьун гьаризе кӀулев заманаялъ инсан ругьун гьавизе кӀунгутӀи букӀуларо, гъов инсанасе тарбия кьунгутӀи гурунани. Нилъеда бихьула, Япония бусурбабазул хӀукумат гуро бугеб, амма жакъа бусурбабаздасаги дозул гӀадамазда гьоркьоб хьвадиялъул тӀабигӀат лъикӀаблъун бихьизабула киса-кибего, жодоца гъозие тарбия кьеялдалъун, рацӀцӀалъиялъул рахъалъ, цинги цогидаб хьвада-чӀвадиялъул рахъалъ, гьеб ккола жодое тарбия кьун. Гьел тарбия кьезе ккола лъикӀал тӀабигӀатал лъугьине кканани. Амма доб лъимер гьабидал, доб лъимаде эбелалъ керенги кьулеб гьечӀунани, соска кьулеб бугунани, дагьа-макъал муцӀал рарабго, эбелалъ жинцаго тарбия кьечӀого нянька ккун долъухъеги дой кьулей йигунани, кӀудей гӀедал цо дагьайго яслиялде йитӀун, жинца къвал бан эбеллъиялъул гурхӀел рахӀмуги долда чӀвазабулеб гьечӀунани, жеги чӀехӀел гӀедал щибго жинца малъичӀого, чияца малъун гъоб лъимерги гӀулеб бугунани, гъоб лъимер букӀула цинги эбел-эмен ругониги ятимлъуда гӀараб лъимер, жиндилъ инсанияталъул рукӀине кколел витаминал жиндилъ тӀурачӀел. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолареб жо. Жакъасеб къуялъ нилъее бокьанани нилъер наслаби лъикӀал лъугьине, рес гьечӀо нилъеца гъозие тарбия кьечӀого. Нижеда лъала гӀадамал Кизилюрталдаса Гамидовалде рачӀулел жиб-жиб къуйил гӀадин васги вачун заниматься гьавизе. Гъол умумузул гъов вас чемпион вахъичӀого вукӀинищ, гъодинаб гьимматги кӀварги инсуца тӀаде кьун хадуб? Гъодинанго гъов инсуца гъов вас вачанани, Гамидовалде гӀадинан бух кквезе малъизе, цогидав гӀуду тӀамизе валъизе, гъов вачанани цӀаларав чиясухъе, гьединанго берцинал тӀабигӀатал ругев чиясда аскӀове, гъодинаб гъин гьанибехун кьунани, гьанивехунги гъосул чемпион вахъиларищ? Вахъилия, вахъилари? Гьанивехунги вахъила гъосул. Гьелъ нилъеда бараб букӀула кинабго жо, нилъеца кинаб бекьанани, гьадалда релълъараб нилъеца бакӀаричӀогоги букӀуларо. Хадубехун, гӀамалияб куцалъ, нилъеца нилъер наслабазе тарбия кьун хадуб, тарбия цоги нилъеца нилъер наслабазе кьезе ккола гъозул магӀнавияб рахъалъ, нафсияб рахъалъ, гъозул къаркъала куцаялдалъун. Гьебги буго лъикӀал тӀабигӀатал чиясе щвезе кканани къварагӀулеб жо. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда чияс Аллагьги рехсулев гьечӀунани, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салатги битӀулеб гьечӀунани, гъо битӀизе нилъеда малъулел нухаздехун гъос мугъги бан бугунани, гъосул магӀнавияб жаниса рахъ рес гьечӀо, магӀнавиял тараканазул цӀечӀого батӀа-батӀиял унтабазул рахъалъ инсаниятги кодоб босичӀого. Жакъасеб къуялъ щиб бугеб? Дин биччана, диналда цадахъ жундузул унтиги цӀикӀкӀана. Дин биччана, диналда цадахъ васвасазул унти цӀикӀкӀана. Дин биччана, диналда цадахъ психический унтаби цӀикӀкӀана. Щай гъол цӀикӀкӀарал? Щайгурелъидал, нилъеда лъазе ккола чияс къуйда жани цо рикӀкӀарал дагьал минутаз гъов чияс какги, кӀалги, гъолжалги тӀуритӀун хутӀарабщинаб заман гӀемерисеб гъосул ине бугунани дуниялалъул, цинги бахӀсазда тӀад, цӀех-рехазда тӀад, интернеталда жанив дагӀба-рагӀиялда, гьединго дуниялалъул роскошазда, шагьваталъул, лаззаталъул нухазда, нилъеда лъазе ккола гъов чиясул антенна гъос къуйда жаниб цо 5-10 минуталъ Макка-Мадинаялдеги буссизабун, хутӀараб 23 сагӀаталъ Европаялдеги дозул кинабниги чури-чурпаялде буссизабураб махалъ, досда жаниб жундул гурони, васвасал гурунани, нурал досда жани раккулареблъи инсанасда лъазе ккола. Гьеб махалъ инсаният лъугьула духовный рахъалъ чӀобогоясеб, ГӀакъида, гӀакъида абулелги дагӀбадулел, шаригӀат абулелги хӀакъикъаталда жалги лъугьулел, шаргӀиял ахӀкамал рицци гурунани гъоб хӀукму бикьинабуларелъун. Тазкият нафс квегъийилан абун кӀалалъ бицаниги, инсанги лъугьулев зикру бачулаго кьижулевлъун, салат битӀулаго кьижулевлъун, как бадулаго гьакӀкӀадулевлъун, имамас дагьабгӀаги халатаб сурат цӀалидал жанисан досде вагъулевлъун, ай магӀнавияб рахъалъ жиндир кинаб букӀаниги къуват гьечӀев инсанлъун, гьев инсан нилъеда лъазе ккола, рухӀ бахъиялъулъ жинда хӀинкъи бугев инсан вукӀи, рухӀ бахъи жинда тӀаде букьараб махалъ бачӀизе рес цинги бугеб инсанасда тӀад. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ бугеб проблема гьеб ккола. Проблема гьеб ккола. Нилъеца жиб-жиб жоялъе жинди-жиндир хӀакъ кьунгутӀи. Тазкиятун нафс, нафс квегъиги гьеб гьечӀо къисаби рици. Нилъеца цебегӀанго интернеталда хъвараб ккола Ньютонилги Менделеевасулги къиса бицунин абун, чи химик вахъуларевлъи яги физик вахъуларевлъи. Вахъизе кканани рес гьечӀевлъи, химик вахъизе кканани, Менделеевасул теорияби лъазаричӀого, Менделеевасул таблица лъазабичӀого, гьединго Ньютонилги теорияби лъазаричӀого, гъоб гӀелмуялде жаниве лъугьинчӀого, жинца гъоб чӀамичӀого, гьедин гурунани гъосе H2O-ялъулги цоги химический элементазул завкъ щвезе рес буги? ГьечӀеблъидалха, цохӀо загьиралда Менделеевасда макьил таблица бихьиялъул къиса бицунин абун химик вахъулар. Гьелъ нилъеца гӀун бачӀулеб гӀел гӀезабизе ккола, гьитӀинаб къуялдаса нахъе загьирияб гӀелмуялъул бичӀчӀиги бугелъун, батӀинияб гӀелмуялъул завкъги бугелъун, тӀухьдул цӀализеги бокьулелъун, Аллагь рехсеялъулъ кӀалиб гьуинлъиги жодор бугелъун. Амма жакъа гӀулеб гӀел гьединаб букӀи щак гьабу, щайин абунани, цебе соска кьулеб букӀун батани лъимер гӀудичӀого букӀине, гьанже кинида бугеб махаго кьезе байбихьуму телефон, лъимада лъалеб буго килищ бахъу-бахъун букьараб бакӀалде бачизе, букьараб игра гьабизе, букьараб чурука букӀа, цӀекӀа букӀа бакӀалде балагьизе, гъодинан гӀун рачӀулел наслаби, лъица абилел гъол лъикӀал лъугьинин абун, гьел лъикӀал лъугьиялде хьулго букӀизе бегьуларо, хьулго букӀизе бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Микьабилеб, ичӀабилеб классалайги яс яккулигуни интернеталда жаниб чурукабщинаб бакӀалде бихьинчиясдасаги чӀужугӀадамалъул шагьват ичӀго нухалъ цӀикӀкӀарабги бугунани, гьеяс гӀадан букьараб къусиялде инарин лъица абил. Амма цересел гӀалимзабаз абулеб букӀараб ккола ХӀасанул Басариясги цогидазги, нужеца хъизан гьабичӀев васасде никахӀалъул бицугейила, ай, ригьин-дараналъул баб тӀухьудасан цӀалугейила, гъосул шагьват багъарун, ай, никахӀалъул бакӀалдасан шагьват багъарун, гъосул къаркъала цӀа рекӀун хӀакиялде инчӀого букӀин. Жакъа нилъеца маян бусун, кинабго бихьулебщинаб жо гъозухъе кьулеб махалъ, рес гьечӀо гъоясги инчӀого дуясабеде, рес гьечӀо васасги гьагабщинаб жо гьабичӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел тазкиятун нафс, нафс бацӀцӀад гьабизеги нилъеца гъол гьитӀинаб къуялдаса нахъе ругьун гьаризе ккола. Тазкиятун нафсги бицулеб жо гьечӀо, жакъа бициялде ун буго гӀемераб. ТӀарикъаталъул ишги неца тула бициялде ун бугел. ТӀарикъат гьечӀо рекламный жо. ТӀарикъат буго завкъияб, магӀнавияб жо, бицун чи нахъ гӀунтӀуларев, жинцаго чӀамун гурун. Единственный цохӀого-цохӀо чиясе бицизе бугеб жо буго гьеб темаялдасан зикруялъул хиралъи, салаталъул хиралъи, хӀакъикъаталда гьеб нургун цадахъ бусизе ккей, нур чӀагояв чиясдасан чӀагояв чияс бусулеб букӀи, амма цогидал гьелъул мухӀканлъалаби гӀаммаб халкъалда цебе бицизе шаргӀалъ ихтияр кьолареб. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб, гӀемерисел гӀадамал жал гьетӀулел ругила бигьаялде, магӀнавияб тарбия кьугӀаб, захӀматаб букӀиялъ гъозие гъоб бокьулеб гьечӀила, гӀемерисел загьиралда къокълъун чӀолел ругила, ще, гьеб магӀнавияб тарбия кьугӀаб букӀиналъ, кьугӀаб даруялъул мисалалда кинасего гьеб гьекъезе бокьулебги гьечӀила. Хадуб хъвадулеб буго жинца, ва лизалика къила абуна, Басраялда вукӀанила 125 вагӀза гьабулев чи. Амма гьезда гьоркьов вукӀинчӀила магӀнавияб якъиналдасан кӀалъалев чи, рекӀел хӀалаздасан, сифатаздасан кӀалъалев чи лъабго чи гурого: СагӀлу Тустуриги, СубайхӀиги, ГӀабдуррахӀимги. ХӀакъикъаталда дол вагӀзаби гьарулел чагӀаздехун гӀемер чи ракӀарулаанила, амма гъозул мажлисалде дагьал гурони чи рачӀулароанила, 10 чи вукӀанила бищун цӀикӀкӀарав, 10-ялдаса улароанила. Щейила, щайгурелъидал, багьа тӀадегӀанаб жо жиб кинасего жиб бегьулевлъун букӀуларила, хасал гӀадамазе гурого. Бриллиант кинаниги руччабазда тӀад букӀуларо. Бриллиант букӀула цо хасал ресалда ругел гӀадамазда тӀад гурони букӀуларо. Гьеб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс. Гьелъила гъозул мажлисалда дагьал гурони чи рукӀулароанила, гъоз гъол чи цӀикӀкӀидал гъоб тема къазеги къалаанила. Ще? Щайгурелъидал, бичӀчӀулареб жо гӀадамазда бицизе бегьунгутӀиялъ. Чангоял нижеда интернеталда рихьула, цо тӀухьдузда ругел цо-цо жал рицизе лъугьула, гӀадамазул гӀакълу нахъ гӀунтӀулареб, цинги гъолда гъоркь букӀула дунъя батанщинаб комментария. Нижги хӀайранлъун хутӀула, лъида гӀайиб гьабилевли лъаларо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб буго, тӀухьуда батанщинаб жо бицуларила, бицизе кканани, гӀадамазухъги балагьизе ккола, гъол гъоб уровеналде щун ругищ гьечӀищилан. ТӀухьуда Китабу никахӀги букӀула. Жакъа дун яслиялде щведал дица Китабу никахӀалъул бицине битӀун букӀулеб гъуба? БукӀуларелъидалха. Кроме дет до 16 лет абун букӀулан, дун школалда цӀалулев маха цо-цо киноялъе хъван. Жиб-жиб жоялъе стадия букӀула, гъо стадиялда рекъун кӀалъазе ккола кӀалъадулев махалъ. Гьеб магӀнавияб хӀал, нафсияб, духовный рахъ чиясул тӀабигӀатал лъугьине кканани, жиб къварагӀулеб, гьеб бараб буго чияс жиндирго нафс квегъигун цадахъ, чияс хӀалтӀизабулеб квеналдаги бараб буго. Мисалалъе босани, бокьарав чиясул цо цӀияб машина бугунани, нужеда гьев чияс бокьа-бокьараб заправкалда бензин тӀулеб бихьани, бихьуларо. Гъос абула, пуланаб заправка бугила Хасавюрталда киназда гуркьу бацӀцӀадаб. Гьеб махалъ дуре щведалги кинавго лъугьина истихара бегьаризе. ЧӀумаз истихара абулел, чӀумаз цӀала, валлагь, гьаниб лъабго единица буго. Валла, чӀумаздехун инкар бугес какичуги тӀамун, кӀиго ракагӀат бал рекӀехъ балайил, аниде тӀеле, дубайде тӀеле. Валла, дидани абулеб буго, доб лъикӀаб бугин абун. Цо дагьаб берцинабги бугони, доб гурищха? Макьабазул гьабулев вугунани цо бусада вегизу бащдаб сагӀатда кьизе кинаб заправкаде макьилъ бихьила, Менделеевасда таблица гӀадинайин абун, макьилъ бихьаравха. Гъодина мухӀканлъи абула жанибе улев жоялъухъ. Гьелъ хъвадулеб буго тӀухьдузда жаниб шубгьа хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулеб. ГьабсагӀат дин биччайгун цадахъ щай нилъер тӀабигӀатал лъикӀлъулечӀел? Дин биччайгун цадахъ. БитӀараб цо загьириял диниял ишал руго рихьизе, амма гӀадамазул яшав, цоцадехун къотӀи тӀубазаби, ригьнал риххунгутӀи, цоцалъ взаимопонимание бусурбабазда жаниб, цоцадехун бугеб гьуинлъи рукьи лъугӀулеб бугелъидал, щайха гъоб бугеб, щайгурелъидал, дин биччайгун цадахъ рыночный экономика бачӀана, рыночный экономикаялда цадахъ кинабниги шуба-хӀарамлъи бачӀана, кредитал рачӀана, букермеси контораби рачӀана, гьеце цогидал рачӀана, гӀарац кьураб махалъ къарзалъе нахъ буссунгутӀи гӀемераб буго, цоцае гьарулел цинги цуя-цуяз махсараде ккве буго, весабазулъ мукъсанлъалаби руго, аслияб абун, заводской абун товар китайский бугӀун бачи буго, камураб жо гьечӀеблъидал. Гьеб букьарасда лъала, даран-базар гьабулев чиясда. Гъоб кинабниги чуриги чурпаги обществоялде жаниб бачӀараб махалъ, общество лъикӀлъи щакаб жо буго. Гьелъ абулеб букӀараб ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, нужеца шариял хӀукмаби лъазаре базаргабазда, жив хӀинкъун вугила, нужеца лъазеги лъачӀого даранги гьабун, шаргӀалъ бихьизабичӀеб куцалъ, мекъияб куцалъ, нужеца хӀарамаб жоги тӀалаб гьабун, нужеца вуги ккун хъизан лъималазеги кьун нуж къусиялдайин абун. Гьеб ШугӀайбу Багинияс хъвадулебги тахмисалда жаниб: «من كثرة الحرم والشبهات منفردا», хӀарамаб жоги шубгьаяб жоги гӀемерлъиялъ, халкъалда гьоркьоб хӀалалалдаса батӀа тӀун багъав къусанил гӀадамал, «ولم يلدوا ولدا ولا حفدا», я лъимал, я лъималазул лъимал гьаричӀила, «إلا كافورا فجورا عاصيا أبدا», кафурал, гӀисиян бугел къусарал гурунанин абун. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо, нилъелъ берцинал тӀабигӀатал цӀикӀкӀизе ккана. Амма гьаниб цо тӀехь хъвана, дуба цо тӀехь хъвана, гъуба цо тӀехь хъвана, Мустафа Садикъ, цинги Ар-РафигӀияс хъвадулесан ккола цӀакъал рагӀаби, аза-азар тӀухьдул хъваниги, аза-азар вагӀзаби гьаруниги берцинал тӀабигӀатасан цо чияс бихьизабулеб мисал къуватаб букӀулила гьеб киналдасагойин абун. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго гьаб заман буго библиотекалда тӀухьдул гӀемераб заман, ахлакъазул, амма асхӀабзабазул замания тӀухьдулги рукӀичӀо, вагӀзабиги рукӀичӀо жакъа гӀадинан, амма гӀамалалъ бихьизабулеб букӀана. Дозул гӀамалалъул асар цӀикӀкӀун, халкъалда жаниб асар гьабулеблъун букӀана, жакъасеб къуялъ нилъер бихьизабичӀого бицулеб, цинги кӀалзул асаралдасаги. Лъабабилеб, тӀабигӀат цӀикӀкӀизе кканани, общество букӀине ккун. Мисалалъе босани, букьараб русу наркоманазул цӀураб бугунани, гьеб русу лъимер цӀунизе захӀматаб букӀула, къанагӀат буго, рачӀулел наслабиги гьеб русулъ наркоманал лъугьунгутӀи. Гурищха? Инсуца бухӀулеб бихьулеб бугунани, инсуца бухӀулеб гьечӀого, имгӀалас бухӀулеб бихьулеб бугунани, имгӀалас бухӀичӀого, кӀудавацас бухӀулеб бихьулеб бугунани, цо къуялъ гъосги кӀиго-лъабго затяжкаги гьабун, гъовги вахъиларищ гъов, вахъиларищ гъовха? Гьелъ обществоялда барабги гӀемераб букӀула. Обществоялда барабги. Гьелъ нилъеца киназго цадахъ рекъун гьаб русу лъикӀ абунани, нилъеего лъикӀ букӀула. Амма гьаб русу хвезабизе хӀалтӀанани, нилъеего квеш букӀула гъоб, риналги нилъеда гуркьулъидал гьаризе кколел. Даран-базарги нилъеда гуркьулъидал гьабизе кколел. Радал-бакъанида дандчӀвараб маха нилъидал цоцазда кӀалъазе кколел. Гьелъ нилъ гӀадамал гьечӀунани, нилъер цоцадехун бугеб общение кинаб букӀулеб? Гьелъ дуе ще, дуе къварагӀуларо абун тезе бегьуларо, жив-живас хӀаракат бахъизе ккола гъоб общество букӀине, рекӀел рахъалъги сагъалъун, ихлас жинда жаниб бугеб. МацӀалъул рахъалъги сагъалъун, гъибат-бугьтан гьечӀого, Къуръан цӀали, тасбихӀ бугеб. Руччабиги рихьулего кидаго зикру бачулеб, кверлъида гъоркье чӀумалги ккун. Бихьиналги рихьулего кидаго Аллагь, Аллагьил хӀузуралда, варагӀалда, такъваялда инеб, гьеб русулъ батӀияб климат букӀинарищ? Бихьиназулги гудекӀаби ругони чӀанда хъурулеб, руччабазулги курухъ-рукъал ругунани чӀанда хъурулеб, аниса дубе почталъ хабар щвезабун, дубаса анибе мацӀкӀалги щвезабулеб бугунани, гьеб русулъ питнайищ букӀизе буго, лъикӀлъийищ букӀизе буго? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ункъабилебги, нилъеда лъазе ккола къудватул хӀасана. Берцинаб нахърилълъи букӀине ккола. Берцинаб нахърилълъи лъида? Дида гуроха. Я гьасда гуро, я дав цоясда гуро. Нилъее берцинаб нахърилълъи Къуръаналда жаниб бихьизабун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Лакъад кана лакум фи расулиллагьи усватун хӀасанатун». Нужее берцинаб нахърилълъи бугила нужер аварагасда нахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ. Бусе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀолохъанлъиялъул гӀумру, бищунго камилав ватула. Бусе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, 25 бугеб гӀумру, бищунго камилав ватула. Бусе херлъиялъул гӀумру, бищунго камилав ватула. Рукъу тарбия кьеялъул, бищунго камилав ватула. ХӀукуматалъул бетӀерлъи гьабиялъул, бищунго камилав ватула. Амма гъовги дуехъе нахъе рехун, дурцинги цевехъан щивхайин абулеб маха васас абулев вуго, дирила Чак Норрис вугилан, гурищха? Яги дур щивха цевехъанин абун, дур щиха цевехъан абун, ясалда цӀехулеб гъолъ абулев Мариана йигин абун. Гури, цо заман кино ана, «Богатые тоже плачут»ин абун. Цинги, дуе бищун бокьулеб къиса щибха бугебин абун, ас абулеб буго, валлагь, гьадаб Санта-Барбараялда бихьизабураб жо бугин абун. Гьанже нужеца хал гьабе, Бразилиялъулги турецкийги рукьул кинабазулъ фаналъун ругонани бихьиналги руччабиги, къадатал церехъабилъун долги ккун ругонани, гьеб обществоялда жаниб берцинал тӀабигӀатал лъикӀлъизе рес буги? ГьечӀеблъидалха. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъер авараггу, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ункъавго халифа вуго жив хун хадув, нужеда хисабасе фитна бихьила, «ГӀалду гӀалайгьим биннаважиз», кӀиябго чӀанде руккулел гӀадин гьел кквейин абураб. Гьел руго нилъее хадув гъозул нухда рачӀаралги. Хадубехун нилъеда лъазе ккола обществоялда жаниб лъикӀал тӀабигӀатал чиясул лъугьине кканани, обществоялъ чиясда хӀал гьабияллъунги букӀун. Кин бугеб? Общество бугони динияб, чӀужугӀадан хӀинкъула жий цадахъго хьвадизе. Гьеб ккола доб обществоялъул влияние буго дой гӀаданалде тӀаде, жий мекъияб нухалде унгутӀиялдалъун бугеб. Гьелъ нилъеда бихьула магӀарухъ русабалъ чанги чӀужугӀаданив кӀаз бахъизе нечулей, шагьаралде щведал кӀиго-лъабго къуялдасан кӀазги бахъун хьвадулей, ще, доб влияние тӀаса иналъ. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца нилъер лъимал гӀезаризе ккола гъоб влияние берцинал тӀабигӀатазул бугеб бакӀалда. Нилъеца гъолги гӀезаризе бегьуларо доб хъанхърадул. Цинги нусиречил рукъ гӀадинан Къуръаналда рехсулев вуго я хинлъи, яги цӀурей жинца кколареб. Гьеб влияние бачӀизе кканани, обществоялда жаниб щуго жо лъикӀлъизе ккола. ТӀуцебесеб рукъалъул тарбия, кӀиабилеб школаялъул тарбия, лъабабилеб мадрасаялъул тарбия, ункъабилеб масжидалъул тарбия, щуабилеб обществоялъ цадахъ кьулеб тарбия, гьеб маха гъов лъикӀлъул. Мадрасалдеги лъабго чи гурони вачӀулев гьечӀунани, школалдаги учитель студентас, ученикас хӀинкъизавулев вугони, обществоги цинги сунтӀалда бусараб, гьаб добалда бусараб, махӀцун гъобги бугунани, нилъеда лъазе ккола гьеб обществоялъул кинаб букӀаниги влияние гӀун бачӀулеб гӀелалъе букӀуларелъ. Анлъабилеб, ахирисеб ккола нилъер гьаб, цинги тӀад вугев хӀакимасулги влияние букӀине ккола. КӀиго жо буго чи лъикӀ хьвадизе ккани къварагӀул, яги къуватаб иман, гъов чиясда лъан Аллагь тӀад балагьун вукӀи, жиндихъ Аллагьасда жив вихьулев вукӀи, малаикзаби жинда тӀад рукӀи, кӀиабилебги тӀад вугев хӀаким гӀадлу бугев вукӀи. Сингапуралда бихьизабулев гьадинаб жо. Мехтун машина бачарав чиясе дозул тамихӀ бугоан, тӀажу ретӀулеб буго гъов чиясда тӀад кӀиябго руху къутӀи загьираб, кӀиябго руху къутӀи, вухьулев вуго гъов хӀубуде. Цинги бухулеб буго гъосул кӀиябго нахъаса руху къутӀи лъикӀаб хӀалаласан трос гӀадинасе маххуккунги бусун. Нуж бицун бужаха, гъоб жо бихьун хадув чияс машина киб бачулеб гьекъон, гъов чи рулалда нахъа гӀодов кӀиларо хӀинкъиялъул кутакалъ. ХӀинкъиялъул кутакалъ. Амма гъосда бихьулеб бугун гьекъон бачаниги жо кьун-кьун жив виччалевлъи, Анаша бухӀун аниги жо кьун-кьун жив виччалевлъи, накӀкӀалъун жо кьечӀониги дядя, папа, мама йигони, хъатӀадиги гӀадан долъухъе ахӀун виччалевлъи, гъов чияс нарушение гьабичӀо тули, кидавцин тулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Рукъуга ислу влияние букӀизе ккола хъизамала жаниб. Рукъуга бугавласул, сельсоветасул влияние букӀизе ккола русу-жамагӀаталда жаниб. Огородный чучелаби гӀадин рукӀине бегьуларо, букьа-букьара хӀинчӀги тӀадчӀулеб, букьа-букьара хӀинчӀа чоруклъиги гьабулеб куца. Гьайбат букӀине ккола. Гьединго районе имам вукӀизе те, районе глава вукӀизе те гьайбат букӀизе ккола. Гьел ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Мадина къутӀун вачӀулаго дандчӀварал асхӀабзаби хӀинкъун доб рахъале кӀанцӀанила. Гъос абулеб буго, жинца нужеда зулмуйищила гьабураб, гьабичӀила, я амирал муъминин, дур гьайбаталъ хӀинкъизарунила абун. Гьайбат букӀинарищха 14 рукъиги бараб гурдеги ретӀарав амирул муъминин, амма ферсаздаги румаздаги данде рагъизе бу битӀулев гури вугев? Жакъа нилъер заманиялъ гъов вукӀарав анани, чан азарго чиде гъосда сверухъ вукӀина. Чан аза-азар сайгъаталде гъосие рачӀина. Чан аза-азар падхалимде гъосда сверухъ вукӀина. Цинги гьеб бакӀалда гьайбат букӀизе бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьайбат буго Аллагьас кьун щулеб жо. Ман хафа Аллагь, щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас гъосасан кинабго хӀинкъизабулел. Амма Аллагьасдасан хӀинкъичӀев чи Аллагьас кинабниги жоялдасан хӀинкъизавулел. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъ рукӀине, нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъулъ берцинал тӀабигӀатал раккулеб куц нилъеца гьабулелъун, бицулелъун гуроха. Инхоса ГӀали-хӀажиясул рагӀаби ру, рахӀимагьуллагьасул, захӀмат бихьичӀого бачӀин букьараз бекьичӀого лъилъе, нилъ гьечӀого хурин абун, щибго лъималазе тарбия кьолаго гъинги бихьичӀого, эбел-инсуе къварагӀун вуго васги МухӀаммад вукӀине мага гьечӀого, ГӀали вукӀине Алик гьечӀого, ясги йикӀине цинги ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, Патия гьечӀого, гьединго цоги-цогидалги рукӀизе гьединаб жо букӀулар. Гьединаб жо букӀулар. Бищун кӀудияб бечелъи нилъеца наслуялъе тулеб буцӀцӀи гуро бугеб. Тарбия бу, гьеб тарбия кьурав чи кидаго дида гӀадада холев ватичӀо. Бокьараб хӀукуматалде кканиги гьев чи вукӀула къиматаб товарлъун. Къиматаб товар. Амма гьал цоял рукӀула коробка берцинал, амма жаниб барахло, гьеб барахлоялъул къимат кидаго букӀуларо, гӀабдаласда аскӀоб гурого коробкаялъухъ балагьун товар бусулев жанив ваккичӀо. Гурищха? Гьединал гӀабдалзаби гӀемералло. Аллагьас нилъ гьаругеги, коробкаялъухъ балагьун товар бусулеллъун, товаралъе къимат кьулеллъун Аллагьас нилъ гьареги, коробкаги рагьун жаниреги балагьун, жаниб бугеб жоялъухъ балагьун къимат кьулеллъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Халалъун гӀайиб гьабуге нужеца хириял къоял ругелъидал. Адамас гьардар ручӀулел къоял къиямуллайлабиги ран, дагьаб макъам нилъеца заман биччазе бегьила. Гурищха? Цинги нужеда тӀаса лъугьиги гьарулев дун сабаблъун, нуж кватӀун ратанани, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.